ventilador prendido, lo apagamos. Lo prendemos, ahora hace calor. Creo que la máquina, veré. 600 metros cada poste, ahí va el otro. Otro 680 kilómetros por hora. En la máquina que rompe el sonido de la velocidad. No pasó uno, pero no tenemos envidia la cámara. Pasando la estancia. Dale más despacio, dale. Qué máquina. Saqué la herramienta de trabajo y allá adelante le capota la foto mía, el toro con las guampas y los chicos que le regalan las chicas que subieron al pinito y a preparar más.